Tribüün on jõudnud Elvasse. Me vaatame, kuidas kohalik klubi võõrustab esiliiga mängu. Vaatame, mis melu on üldse staadionil, palju rahvast tuleb, kas ilmafaktor segab. Vaatame, millega inimesed tegelevad ja noh, ma ei tea, vaatame mängu. Kui me juba Elvas oleme ja olen ka maast 8% Eesti inimestest ei jõua kunagi Elvasse, et kui meil niisugune võimalus on, vaata enne jalgpallimänge ju tehakse vaata neid jalutuskäike tihti võistkondaga, et meil on võimalus käia looduses, see on nagu suht maagiline. Mis koht see on? Räägi, mis sinu side selle kohaga on? Elva mõistes on see tavaline selles mõttes, et ei ole midagi erilist tegema, et pärast sõidame läbi linna, siis näeb neid järve veel, aga see järv on selline, mis on ütleme kohalike sees pop, et kuna ta on pigem vaikne ja järve nimi on vaikne, et välja arvatud siis lasketiirust tulevad paugud, et siin mina olen kogu aeg ujumas käinud, et niisugused massijärved nagu Verevi ja Arbi, et sinna pigem ei lähe, et kui peale trenni normaalne ilm on, noh, võib-olla isegi täna peale mängu, et täitsa okei ja karastav. No nii, ekskursioonid Veikoga on selleks korraks läbi. Me jõudsime staadionile 1,5 tundi enne. Maarja, mida sa näed, esimesed muljed? No mängijad vaikselt kogunevad ja klubi paneb siin telke ja kõlareid üles, et ettevalmistus mänguks käib täis tuuridel. See on nagu huvitav, et sa jõuad, mida kaugemal Tallinnast jõuad, seda varem jõuame mängule alati, et 1,5 tundi enne sättimine käib, Viimsi pole veel kohal. Ootame, vaatame, mis saab. Hetkel oleme Muruväljakul. Jalgpidu protokollides on hinnang sellele üldjuhul hea. Suurest panist tuleb nõustuda, võrreldes Kreenholmist Tataga on tegemist lausa Santiago Bernabeuga. Mis on konkreetselt sinu roll täna selles mängus? No minu roll on tegelikult jagatud Ingaga. Meil on niisugune kahene tiimitöö, vaadata, et inimesed oleks kohal ja igaüks teeks oma ülesannet. Ja siis kõik niisugused jooksvad asjad, mis me näeme, et on valesti, meie ülesanne reageerida, leida inimene, kes teeb või teeme ise. Selge. Mis asjad võivad valesti minna? Oh jummel, no näiteks... Nimeta mingi näide. Ma võin täna tuua ülihea näite, et tulin kohale, meil oli 2 päeva tagasi torm, justkui silma järgi tundus kõik okei, siis vaatasin, et pooled aiad on nagu, kivid on põhimõtteliselt maast lahti ja siis hakkasin neid kive näiteks ükshaaval paika panema. Või siis näiteks keegi näiteks kohtunikud käivad, avastavad, et kuskil on mingi auk, mida keegi ei märganud, siis sa tead, et okei, krõkad seal tangid, seal jookseme. Ma vaatasin, et mingid mehed panid need võrgud üles. Kui suur see tiim on üldse, kes toimetab mängu ajal? No meil tegelikult on niimoodi, et nimekirjas on äkki iga kord 15 inimest umbes niimoodi, aga meil on nagu ta ära jagatud, et meil ongi 6 inimest, kes tulevad enne mängu, teavad, mis nende rollid on ja siis mängu ajal tulevad veel osad, kes teavad, mis nende rollid on ja siis peale mängu seesama 6 inimest, kes enne mängu olid, tulevad peale mängu aitavad korjata, aga peale mängu on juba see, et kui näiteks mõni treener satub juhuslikult vaatama, siis ta paneb ka käed külge, ehk siis see on natuke selline jookseme, vaatame, mis juhtub. Madalate liigade puhul mulle meeldib üks asi, et enne mängu sa saad lihtsalt tulla tuuri ära teha. Näed, siin ma saan tunda ennast Jose Mourinhona, istun varumiste pingil, kohe hakkab soojendus pihta, saan võib-olla isegi lõugata kellegi peale, nii kauguni mind siit ära ajat, et tasub varem tulla mängule, nii palju asju on kogu aeg. Mängu korraldamisega ilmselt mingid nõuded on esiliiga klubidel on ja kas on mingi nõue, mis valmistab teile kõige suuremat peavalu? Äkki see hooaeg on vist üks nõue on seesama otseülekanded iga mäng. Ma arvan, et see on selline, mis see hooaeg on selline, et muidu sa teadsid, et okei, et Soccernet on, siis me paneme telgi ja lauad ja kõik on. Nüüd sa tead, et iga mäng see on nagu niisugune lisaasi, mis tähendab seda, et meil on näiteks ka telling ja me peame tellingu ära kindlustama, et see on selline võib-olla nagu niisugune lisakohustus, aga muidu ei tea, meil on vist kõik nagu harjunud ära juba. Ma ei tunne mängule tulles, et see on niisugune nagu väga vastik asi.
keegi tuleb siia nagu mina Elva mängule, millega te siis meelitate, mis on teil toitlustus, millised lisaasjad, mis te teete? No me tavaliselt meelitame sellega, et meie eesmärk on see, et kui inimene tuleb mängule, siis tal ei ole nagu, et kui mäng hakkab, siis kuni mängu lõpuni tal on kogu aeg tegevust. Ehk siis meil ongi nii, et kui mäng hakkab, siis saad mängule keskenduda, süüa ja kui on poolaeg, siis meil on olemas liikumismäng täiskasvanutele ja eraldi veel mäng noortele, et kõigil on selline nagu poolaeg ka täidetud tegelikult. Et me panustamegi sellele, et inimesel oleks lihtsalt mõnus olla. No et see on nagu, ma tunnen, et esiliga nagu moel me suudame seda praegu pakkuda, aga muidugi võiks olla alati rohkem show'd ja kõike seda, et see on siuke arenemisruumi on. Nii, mis meil siis täna pakkumisel on? Pirukad ja koogid, jah? Kohvi. Nii, meil on juustupirukad siin, jah? Nii, ma võtaks 2 tükki seda näiteks hetkel. Kas ma panen kotti või taldriku peale? Taldriku peale on väga hästi. No nii, klassikaline ampsutest. Esimene mulje. Ja soe. Täitsa okei. Väga hea. Kilves number 41, Andre Praegu. Ja peatreener on Veiko Haar, külaliste peatreener Jo Lehtmed. Ja lõpukohtunikuks on meil Jürgen Loorents. Maarjo, mäng algas. Esimene lokatsioon on vastu siis kaamerat, vastu päikest ka. Panime tähele, et Elvas inimesed ei ole nii kultuuritud nagu meie, et istuksid ja vaataksid, nad ikkagi seistaks bänderid aastalt ja vaataks mängu. Jah, mida lähemal ikkagi väljaku oled, seda ju parem ülevaade toimuvast on, et seda näeme ka Pärnus mõnegi. Mäng algas esimesed 15 minutit, Elva on päris isukalt alustanud, vaatamata sellele, et viimsel neist tabeli seespool on praegu kindlalt, ma võin väita, et Elva on väljakul praegu domineeriv võistkond. Kui palju üldse rahvast on oodata Elva mängule? Meile meeldivad arvamismängud siis, kui on halb ilm. Siis meil on niimoodi, et kui vihm on, siis mitu tuleb. Ma arvan, et ma pakun praegu 160. See on siuke, et sa tead, et need inimesed on alati platsis, sest need on alati samad näod. Et selles mõttes see 160 võiks olla selline, et see on nagu super. Aga kui tuleb padukas, siis ma siin ei hakka. Teeme nii, et episoodi lõpus me paneme plaguga välja, palju tegelikult oli. Et siis... Sobib, ma loodan, et on üle. Kes on üldse Eesti nagu Elva jalgpalli sõber, jalgpallifänn? Kes ta on profiilid? No, ma tahaks öelda, et enamik on ikkagi täiskasvanud. Mis mulle tihtipeale tullakse ütlema on see, et Maria, issand, nii palju naisi on kogu aeg. Siis ma mõtlen, minu meelest ei ole väga palju, aga okei. Et meil vist jaotub niimoodi, et tegelikult nagu naissoost isikuid on sama palju kui mehi, mis on nagu minu meelest kihvt, aga enamik on mängijate oma emad, isad, toetajad näiteks tihtipeale käivad vaatamas, et ta on siuke kirjupunt, et oma mängijad on ka muidugi, aga just siuke täiskasvanute nagu üldsus on rohkem kui lapsed. Need on need väikekohtade staadionite võlud, et vaata, kus tahad, selles mõttes me ei häiri mängijaid, aga võimalusi, kus istuda, on lihtsalt kuhinegana. Või seista nagu meie, et otsa tribüünil, mulle endal isiklikult väga meeldib vaadata otsa pealt mänge, et siin on ideaalne vaade selle jaoks. Tundub, et Maarjo oli maagilise koha. Kettaitla sektor, kohe kui ta selle taha tuli, skoor avati, Viimsi läks juhtima. Jah, Ivani Tšinksid on möödas, et tuleb vastupidiselt minu asukohale väga vastu palju.
kes teine poolaeg me valisime lokatsiooni number 3, lausa 4 juba, sest me olime Ketta sektoris ka ja lokatsioon number 4 on see koht, kus ikkagi on peresektor, kus ikkagi on naised vankritega. No vaatame, kas tuleb ka väravaid siia. Tegelikult Elva on ju päris lahe linn, et sa kõnnid lihtsalt keset tänavad, kõnnid ja siis sinust vasakul või olenevalt sellest, kus sa kõnnid või paremal kätt, sa lihtsalt vaatad esiliiga mängu. Lokatsioon number 5, tribüün. Seda mida ei ole telekas näha, on siin, ta on olemas. Siin palju rohkem inimesi kui seal, et keegi ülekõnnet vaatab, siis mängul ei ole 20 inimest, mängul on juba 100 inimest. Jah, ja saab kuulata treenerid otse. See on küll eksklusiivne content, ma ütleks, see on jälle üks asi, mis Elvas on ja teistes kohtades ei ole. Ma näen, et teil on nagu tribüün selles mõttes suht huvitavalt, et hästi lähedalt seal varumeeste pingile on ju. Tribüünil ei ole katust. Kas see on kunagi tulemas plaanis või on hetkel hea, et see lihtsalt juba on olemas või kuidas see sellega on? Minu teada need tribüünid need on siin üle 5 aasta kindlalt olnud, mil ma olen klubis olnud, aga minu meelest need on kaasava eelarve hääletusega kunagi üldse saadud. Kuna see ei ole meie väljak, vaid on vallaväljak, siis on niimoodi nagu vald saab ja majandab, ehk siis me loodame, et kunagi tuleb, uhked plaanid on muidugi staadionimaja, aga ma arvan, et enne tulebki nagu otse staadionimaja, et ma arvan, et sinna neid katuseid ei tule. Et meil on kunstmuru väljak, kuhu me pigem enne soetame need katused kui siia. Elva staadioni WC-tuuri on natuke raske teha, sest et kõige kergem lahendus on minna tegelikult väljakust circa 50 meetrit eemal olevasse põõsasse ja oma häda ära teha. Nii et kes meist pole seda teinud, kõige lihtsam lahendus, muide mängijad tegid seda sama. Nii et kõik maakoha võlud on siin staadion olemas. No nii, meie seiklus Elvas saab vaikselt lõpu. Elva küll kaotas 0-1, aga on teatud positiivsed emotsioonid me siiski kogu sellest üritusest olemas. Ma annan sulle esimese sõna. No ma arvan, et oma võimaluste piires teeb Elva nagu väga head tööd, et küll võib-olla publikut oleks tahtnud nagu rohkem kaasalemist mängijatele näha, aga siiski tundub, et lähedasi oli kõvasti Stataal ja kes ikkagi nagu oma mängijatele kaasa elasid. No ütleme nii, et Elva, ma räägin, sul on õigus. Mingid loosimised on, söök on, organiseerimine on, pealtvaatajale mõeldud, staadion ise on ilus, muru on hea. Et see on selline mõnus väikse koha siuke vibe, mis teatud nostalgiaid minust tekitas ja mulle väga, nagu selles mõttes väga meeldis siin olla, et kui ma oleks Elva elanik, ma tahaks küll siin iga teine nädal kindlasti kodumängudel käia. Selline mulje jäi mul sellest episoodist, et ma ei tea, enda poolt soovime Elvale edu ja aitäh, et meid vastu võtsite. Teiega olid Ivan ja Maarja, näeme juba järgmistes kohtades. Tšau, tšau!